Hi, nemen Klarbong Tisso. Nanglitum non kelang bom lake Klarbong Goods Life. Ilitum non kedo bom lake phereme ang ang coronavirus avorlang. Tovar ta monit cheharlat abang ave, hithi ta monit ave, kithi aphan nambat bom, monit atum hem pensi kam klem bom. Itum langnam elote pherememe anlo. Seta labangso lockdown pen itum isi akeme do. Lasi pini lockdown pen koson akeme ma labang chethan sinang. To tangte video le pangcheng nang. Point number 1, hem isi kachelang. Ne nening ave, ne komantu tong nepei nepo hem isi tolong kachelang non apor kachepilo ne. Lasi non lockdown coronavirus ahut abangke isi apor keme pusi neli kamathadam. Itum hem along kedo ahut abangke epei epo atum along seme chelang longpo, lam chethan longpo, hem isi tolong cherap longpo. Lasi labangke itum golden chance pule mathadam lonang. Lasi itum non lockdown abangke hem isi kachelang seme apor longlo. Point number 2, tomon keme kachophang. Ilitum lockdown kave ahut abangke itum gari bike pen nangne kejui dam, tomon aduk kehingno hai kangnim nang. Lasi non lockdown abangke itum tomon keme kachophang nangji aporlo. Virus abangke itum tomon keme kachophang nangji aporlo hem kedo ahut. Lasi last time itum golden chance pusi itum mathadam nangji, last time itum tomon keme kachophang apor nanglelo, labang miss do nanglelo. Point number 3, akimi ason kacharli. Lockdown kave ahut ke itum konane kejui dam lahai pensi apor kepangthang. Lasi non lockdown abangke itum hem kedo abangke itum akimi ason seme charli longlo. Nangli guitar seme charli longpo, drummer seme charli longpo, singing seme charli longpo, hem do-o na apor abangke. Lasi itum labangso golden chance abangke pamis nangne kadokave ta. Point number 4, ingthir jil ahan kecho. Lockdown ave ahut ke bang dovai pen kaselam, dovai pen kapathe ahan loksi itum kecho nang. Lasi non labangso lockdown mate virus ahut abangke ilitum natural mate itum methang kachobonai ahansi kecho nangji aporlo. Dungkek, mehek, hanthu, lahai seme itum han-up, lahai seme kecho nangji apor nangletanglo. Lasi e-ok epran me ahan ke itum lahai non dovai pipe pin ahan kecho nangji apor seme nanglelo. Itum labangke pamis do nangne kadokave ta. Point number 5, important pik lake mek kejang. Ilitum lockdown ave ahut ke konane party kedun, konane jirpo pen kachingrum lahai kedun pen ajok mek kejang apor seme kachetengne. Lasi non labangso lockdown ke itum hem kedo ahut abangke itum 5-6 hours mek kejang nangji apor seme nangletanglo. E-ok apran keme ahan ke mek kejang labangke kenangsot. Mek kejang at least 5-6 hour ke kadokave ta mek kejang nangji kenangsot. Lasi non lockdown ahut ke itum labangso lason pho neli ning kehang pen, ne mate neli ning kiri pen kachiri nangji alam seme nangtum aphan nangcheshare lo. Lasi itum kadokave seme labangso lockdown ahut abangke miss nangne, labangke golden chance lo itum aphan apor nangkevan. Lasi kadokave seme stay safe, stay healthy, take care, bye. La-an helo pini avideo ke, penap mo arni keme le kochetong thunang. Bye, kardom.